Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап, еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ҳтәылаҿы иреиҳаӡоу аҵариурҭа иахыҵит 85 шықәса. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсҭазаашьа ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Апрофессор, академик Алеко Гәарамиа аҵариурҭа ахықәкы, ауниверситет ажәытәи аҿатәи дырзааҭгылеит. Аҷандаратәи абжьаратә школ аҿы ҳазну амчыбжь азы ныҳәан, уи шымҩаԥысыз ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Амчыбжь алагамҭазы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара ҭагалантәи асессиа аилатәара. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыхәаԥшит, иагьрыдыркылеит аиҿкаарақәа рхашәалазы ашәахтә азакәан аԥсахрақәа. Убасгьы Аԥсны иқәынхо Урыстәыла атәылауаа рмедицинатә гаԥса иазку аиҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аратификациа азун. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион иазоужьуп миллиард мааҭ инацны аԥара. Уи иабзоураны Гәдоуҭатәи ахԥатәи Лыхнытәи абжьаратә школқәа рҟны имҩаԥгахоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Убасгьы иҟаҵахоит амҩадуқәа, иԥсаххоит аӡымҩангагақәа, аусура актәи аетап нап аркуп иахьазы. Иахьа нас хәыҷык ауадаҩрақәа рызнарҵысуеит, избан акәзар, аныҟәара хәыҷык иуадаҩуп, аха абри зегь зыҟаҳҵо ҳаԥхьаҟа ҳақалақь иԥшӡахар, ибзиахар азоуп, убри азыҳәан аҭамзаара шьҭаҳҵоит, аха сгәы иаанагоит, ажәларгьы еилыркаап, ари хәыҷык иаарчҳап, нас акаҭран ықәҵаны иахабалакгьы ианыҟалалак, иара ақалақьгьы иазеиӷьхоит, аԥшьаҩцәа иаҳзаауагьы ирзеиӷьхоит, зегь раԥхьа иргыланы ҳажәлар ари ақалақь аҿы инхо ргәы иаахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азыҳәан хәыҷык ачҳара аҭахуп. 25 шьаҿа Аԥсны аекономика аҿиаразы. Абас захьӡу аекономикатә ҿиара апрограмма апроект аӡыргара мҩаԥысит ҳазну амчыбжь азы Москва. Ари апрограмма аус адырулон аекономиказы аҳәаанырцәтәи аспециалистцәеи Аԥсны аекономика аминистрреи Москватәи аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи рыла еиҿкаау аусуратә гәыԥи. Ари апроект аԥнаҵеит Аԥсны Ахада иҿы иҟоу аекономикатә ҿиареи ареформақәеи рзы ахеилак. Раԥхьа иргылан абри акурортқәа рырҿиара, атуризм арҿиара, ақыҭанхамҩа арҿиара, аԥсыӡ ааӡара, нас абри афымцахьчаратәы аусқәа, убырҭқәа зегьы рыԥхьа иахәаԥшуп. Анаҩс еиҳаракгьы угәы иахәаша иҟоу убра иарбоуп, абри анагӡара азыҳәан иаҳа Аԥсныҟа иаднаԥхьаларц азыҳәан иаҳҳәап, акы аинвесторцәа ҳҳәоит, убри азыҳәан иаԥҵахарц ҳәа иарбоуп, абри акорпорациа арҿиара иазку акорпорациа аекономика арҿиара ҳәа. Иацы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика иреиҳаӡоу Асовет ахаҭарнакцәа. Раара хықәкыс иамаз азгәарҭеит аиԥылараҿы. Наш приезд, он ознаменован тем, что мы хотим уже привести в практическую плоскость те договорённости, те соглашения, которые были подписаны нашими президентами наших республик, Вадимом Николаевичем Красносельским и между Раулем Джумковичем Хаджимба, которые состоялись в конце сентября. В этих соглашениях есть также обозначены пункты в всестороннем взаимодействии, межпарламентском взаимодействии, между правительствами, да, между кабинетом министров, ну и все остальные, социальные, культурные, экономические. Иахьа уажәраанӡа зфырхаҵара нагӡаны еилкаамыз аибашьцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз ԥшьҩык аԥсуа еибашьцәа ирыхҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьӡқәа. Иаадырԥшыз афырхаҵара, агәымшәара иаадырԥшыз ала, убри афронт иахеибашьуаз ирыдыз адҵа нарыгӡеит абарҭ рымчала. Ари амчыбжь азы Ҵабал имҩаԥысит акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аҽазыҟаҵарақәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра еиҿнакаауеит шықәсык ахь ҩынтә. Уажәтәи аҿы иалахәын Очамчыра араион актәи арезервтә бригада. Арезервистцәа рнаҩс аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын арра ҳаиртә мчқәа, артиллериатә гәыԥ, амотохысратә баталион. Ааира шәаҿума, ааира? Еилыскааит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Шәача ақалақь аҿы дырԥылеит 19-тәи адунеи зегьтәи аҿари астудентцәеи рфестиваль алахәылацәа. Аиԥыларахь иааит Аԥсны аиашьаратә республикақәа рҿар, иара убас Урыстәыла иеиуеиԥшым арегионқәеи Аԥсны ахьыԥшымра азхазҵаз Никарагуеи рхаҭарнакцәа. И памятный знак Приднестровья. Спасибо. Жьҭаара 1975 шықәса ихыҵит аԥсуа кинорежиссиор, Аԥсны жәлар рартист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Урыстәыла акинематографистцәа рхеидкыла алахәыла Виачеслав Андреи-иԥа Аблотиа. Иара акино уанашьцылалак уи ауп уара уԥсҭазаара, убри ауп уара, уаҳа акымзаракгьы, ҳҳәап, џьара ус иуазар, шьымҭан асааҭ 9 рҟынтә, 6 рҟынӡа ус иуеит, нас ихы дақәиҭуп. Ара хақәиҭра ыҟаӡам. Ара уара иуӷроуп иара, уахгьы-ҽынгьы иароуп, иара уԥсҭазаара ушьа иалоуп, уда иалоуп, есымша убри ауп ухы иҭоу. Уажәшьҭа иаамҭоуп атема хада. Жьҭаара 17 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра. Ари аамҭа иалагӡаны аҵариурҭа аусураҿы имаҷымкәа аҿыцрақәа алагалоуп. Иара аҿаԥхьа ицәырҵуаз ауадаҩрақәагьы рацәаӡан. Аха аханатә инаркны иахьа уажәраанӡа хықәкыс иамоу акоуп. Алеко Алықьса-иԥа, иахьатәи аамҭазы шәара анапхгара азыжәуеит ҳара ҳтәылаҿы иреиҳаӡоу аҵариурҭа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҳаамҭазы аҿаԥхьа иқәнаргыло ахықәкы хада иарбану, шәара шәзықәныҟәо хымԥада? Анкьа Урыстәыла аҵарадырра иазку азакәан аҟны убыс ианын. Аҵарадырра ари аҵара алҵшәа. Нас даҽа хырхарҭақәа ыҟан. Уажәы Урыстәыла, саргьы сақәшаҳаҭуп, абас ауп ишану. Аҵарадырра ари ааӡареи аҵареи, нас ауп алҵшәа, аҭыӡшәа иашану. Ҳаргьы убыс иҟаҳҵароуп. Амилаҭтә идеиан иҟалароуп аҵарадырра. Сиашоуп ҳәа сыҟоуп. Зегьы абыржәы иҟоу аситуациа адунеи аҿы ирацәаҩны ирҳәоит, абри аҵарадырра амаҷра иахҟьаноуп ишыҟоу абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳәа. Уи глобалтә зҵаароуп. Агьырахь, ҳара ҳазнысыз амҩа даара иуадаҩуп. Иуадаҩуп иҟоу аҭагылазаашьа. Хәыҷы-хәыҷла еиӷьхоит, аха макьана иҟаҵатәу даара ирацәоуп. Убри аҟынтә ҳара есқьынагьы ҳхы иаҳархәоит ҳара ҳпартниорцәа ирымоу аԥышәа. Убри азыҳәаноуп адунеи еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рахь ҳазцо, еиҳараӡак Урыстәыла. Арахь ианаауа, ҳара иҟаҳҵо дара ирбоит, дара иҟарҵо ҳара иаҳдыруеит. Абас шьаҿа-шьаҿала, хәыҷы-хәыҷла ауниверситет, ҳәарада, иҟаз, иаҳҳәап, 20 шықәса раԥхьа иахьатәи узеидкылаӡом. Аҿаргьы иаҳа еиӷьхеит, иаҳа аситуациагьы ҭышәынтәалеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет амилаҭтә кадрқәа ҭзыжьуа аҵараиурҭоуп. Иара иалгахьоу аушьҭымҭацәа роуп ҳаамҭазы аҳәынҭқарра анапхгара зызуа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа специалистцәаны иҟоугьы. Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа иажәақәа рыла, уи зыбзоурахаз зегь раԥхьа иргыланы арҵаҩцәа рызнеишьа ауп. Убри иалҵшәоуп ҳәа ҳазгәеиҭеит академик, иахьа аҵараиурҭа ҳтәыла анҭыҵ иамоу ахьӡгьы аҳаҭыргьы. Гәык-ԥсыкала ҳазнеиуеит ауниверситет аҟны аколлектив ааӡара апроцесс. Нас ауп ианаҳҳәо аҭҵаарадырра, агьи раԥхьаӡа иргыланы ааӡара апроцесс. Убри аҟынтә сара ҭабуп ҳәа анрасҳәоит аколлектив ахаҭарнакцәа, иахьа аус зуа, анкьа аус зуаз, избанзар, убри иҟамызҭгьы, ҳауниверситетгьы иахьа аӡәы изымдыруа иҟалон, аха иҟаҵо даара имаҷӡам, убри аҟынтә 37 ректорцәа иаарышьҭит ашәҟәқәа, иҳадырныҳәалоит. 22 университет рхаҭарнакцәа ара иааит. Урҭ рыбжьара аректорцәагьы ыҟан, апроректорцәа, адеканцәа, акафедра аиҳабцәа, уи ҭабуп ҳәа анраҳҳәоит зегьы. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭарц сҭахуп Москватәи университет аректор Виктор Садовничи иаара. Машәыршәа иҟамлаӡеит уи. Аибашьраангьы дҳацхраауан, уи ашьҭахьгьы дҳацхраауан. Ара кырынтә даахьан. Аурысцәа убыс рҳәоит: «Старый друг лучше новых двух». Вот. Виктор Садовничи иԥышәа уи ишиашоу иаҳәоит. Сара даара ҭабуп ҳәа анрасҳәоит аректорцәа, Санкт-Петербургски университет, економикатә университет аректор, РУДН аректор, Москватәи афинанстә университет аректор, Мордовиатәи университет аректор, Гомельтәи университет аректор, Белоруссиатәи университет аректор. Абас ирацәаҩны ҭабуп ҳәа анзрасҳәо убри ауп, есымша иҳадгылоуп, есымша иҳацхраауеит. Есымша абрахь ианаалак, Аԥсны, иҳагәырбоит, ирҳәоит, абри ҟаҵатәуп, ари ҟаҵатәуп ҳәа, ари ԥышәоуп ҳазыҳәан, ԥышәа дууп, ҳәарада. Убри аҟынтә, убарҭ ауниверситетқәа аректорцәа мацара ракәым, аколлективқәа. Ара Аԥсны уҳәозар, аԥҵаҩыс иҳамоу ауниверситет аҟны аҳәынҭқарра ахада иоуп. Дҳацхрааит финансла, еиуеиԥшым организациақәагьы иҳацхрааит, ргәыԥхьаӡара салагом, аха ҭабуп ҳәа анрасҳәоит зегьы абра иааз. Ҳара убыс иҳаӡбеит, ара ҳаҭыр зқәу апрофессорцәа ҳәаны, асубиектқәа, Урыстәылатәи Афедерациа рсубиектқәа абра иаазышьҭыз аделегациақәа, убырҭ ҳаҭыр зқәу апрофессорқәа ҳәан ахьӡ рхаҳҵеит. Ҳара ҳтәгьы даҳхамышҭит Аԥсны Ахада. Нас ирацәаҩны аделегациа иалақәаз, изымаазгьы, убырҭгьы апрофессорцәа ҳәан, ҳаҭыр зқәу апрофессорцәа ҳәаны, ҳаҭыр зқәу адокторцәа ҳәаны. Ара Урыстәыла мацара акәым, Израильгьы иаарышьҭит адныҳәалара, убырҭгьы ҭабуп ҳәа анраҳҳәеит. Ара алҵшәас иҟалаз ҳәан уазҵаауазар, аибабара, апланқәа рышьҭыхра, алекциақәа рымҩаԥгара, ҳара ҳастудентцәеи арҵаҩцәеи рзыҳәан. Иацы иаҳҳәап, адунеи аҿы еицырдыруа аматематик алекциа даԥхьеит ҳара ҳастудентцәа рзыҳәан. Башкириатәи амедуниверситет убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳарҭеит аелектронтә библиотека асертификат ҳауит, ауниверситет иоуит. Уи даараӡа ус дууп. Егьирахь ирацәаҩӡаны мҩаԥаагеит еиуеиԥшым аконференциақәа, иҭҳажьит анаукатә усумҭақәа, хазы арҵаҩцәа, хазы астудентцәа. Амонета ҭыжьуп Аԥсуа университет ҳәа. Ҳаиубилеи иалагӡаны арт-пленер мҩаԥганы иҟан. Еиҳараӡак сгәы зырҭынчуа убри ауп. Аӡәымзар аӡәы иааз абра имҳәаӡеит, абас иҟашәҵар акәын, изыҟашәымҵеи ҳәа акәын. Ирҳәоз убри акәын, иҟашәҵаз аиубилеи даараӡа аԥышәа дууп ҳаазыҳәангьы рҳәеит. Уи, значит, краҵанакуеит. Ари аԥсуара аныҟәгара мацара акәым, значит, ара ауниверситет аҟны ирбеит аҭҵаарадырра ишылаҟәым, астудентцәа рдырра ишыцәгьам. Ус иҳазҳәомызт 10, 15 шықәса раԥхьа, иахьа иаҳҳәартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Гәахәароуп иахьа, иацы аасҭа ҳаиӷьуп ҳәа ҳҳәартә алшара ахьҳамоу. Аиашазы, шықәсқәак раԥхьа ауниверситет иалгаз аушьҭымҭацәа ҳаума, уи аԥхьа аҵара зҵоз роума, зегьы ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит аҵараиурҭа аҭагылазаашьа. Иахьа ҳзышьцылахьоу аҭыӡқәа ракәӡам уахь ҳанымҩахыҵуа иаҳбо, астудентцәа ирзаԥҵоуп аманшәалара, аԥсҭазаара еиҳагьы еилашуеит. Ашьыжь 10 рыбжахь асааҭ аус ауеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет агәара аџьџьаҳәа иҭалоит арҵаҩцәеи урҭ рыстудентцәеи. Аҿар лахҿыхуп, иазыхиоуп аҵарамш ҿыц, нас ишԥа? Иселекциа дара ирзаанаго адырра ҿыцқәа маҷым. Арҵаҩцәа ракәзар, урҭ ццакы-ццакуа ркафедрақәа рахь инеиуеит. Аус рыцызуа рколлегацәеи дареи еибырҳәаша рацәоуп. Зус еицыззеиԥшу есымша ирымоуп ишьҭырхша атемақәа. Уи анаҩсгьы рымчқәа ҭазҵо акаҳуажәра иахьӡоит. Минуҭқәак рышьҭахь зехьынџьара ҭынчрахоит, алекциақәа ирылагоит. Ус акәымкәа, аб дышцазгьы, дара кажьны дышцазгьы, ицәа ихихуа акәымкәа, иареи сареи ҳзеилибакааит, нан, аха уи дуаҩы бзиоуп, уи пату зқәу уаҩуп ҳәа иалҳәар, лангьы бзиа дырбо, рабгьы бзиа дырбо иалагоит. Аизыҟазаашьа бзиа, аилибакаара, агәыразра, аҟәыӷара уҳәа, ирацәоуп иаҭаху аҭаацәарақәа насыԥла инхаларц азы. Ари зегь аҿар реилыркаара акраҵанакуеит. Алықьса Малхаз-иԥа Касланӡиа ахшыҩ арҵара мамзар ахымҩаԥгашьа шақәнаго ҳәа астудентцәа дырҵара дашьҭаӡам. Иара дыззааҭгыло аҿырԥштәқәа рыла ибзианы иааирԥшуеит ҳазҭагылоу аамҭазы иҭышәынтәалам аҭаацәаратә психологиа ҳсоциалтә ҭагылазаашьа ишаныԥшуа. Ажәакала, аҭаацәаратә педагогика иаҵанакуа азҵаарақәа рацәоуп. Алықьса Малхаз-иԥа ибызшәа ласуп, илекциа амҩаԥгашьа ҳахнахит. Ҳаамҭа шмаҷызгьы, апрофессор ииҳәо ҳазыӡырҩырц астудентцәа рывараҿы ҳнатәеит. Аиашаз, баша ирҳәом ашколи иреиҳаӡоу аҵараиурҭеи ауаҩы ихаҭара ашьақәыргылараҿы акыр шрыҵаркуа. Ишгәашәҭаз еиԥш, алекциа ԥсышәалоуп ишымҩаԥысуа. Ус иҟоуп егьырҭ афакультетқәа рҿгьы. Ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа аҿиара апрограмма инақәыршәаны, 15 маҭәар инареиҳаны аԥсышәала имҩаԥыргоит. Ажәакала, ҳхатәы бызшәа амырӡразы аҳәынҭқарратә университет анапхгареи уи аусзуҩцәеи абызшәа ахархәара ҭбаахарц азы аҭагылазаашьа аԥырҵеит. Иахьа ԥсихологиада абри афакультет аҟны зегьы ԥсышәала ҳрыԥхьоит аԥсуа сектор аҟны. Усҟан изаҟаразаалак маҭәарк аԥсышәала иаҳзаԥхьаӡомызт аԥсуа бызшәада. Избан акәзар, иаԥхьоз ауаа ыҟаӡамызт. Раԥхьаӡа аԥсышәала амаҭәар иззаԥхьо иалагаз аԥсуа бызшәада егьырҭ. Гериа Николаи Ерасҭ-иԥа ҳәа дыҟан, КПСС аҭоурых аԥсышәала даԥхьон, убри аҵкыс иаҳа сасцәа дагьыҟамызт Аԥсны. Ҳаиҳабыратәи абиԥара ибзиаӡаны ирдыруеит, ҳАԥсны иаԥҵаз раԥхьаӡатәи иреиҳау аҵараиурҭаҿы аԥсуа бызшәа зынӡа ҭыԥ шамамыз. Ҷоҷо Андреи Максим-иԥа еснагь ашәҟәқәа ЦК ахь ииҩуаз абас иҩуан. Ииашоуп, ареспубликақәа ҳацхраауеит арҵаҩцәа реиҵааӡараҿы, аха ареспубликақәа ҳрықәгәыӷны ҳашколқәа зегьы ирыхәҭоу ҳзыҟаҵом, иаӷәазар, арҵаҩратә институт ҳаргьы иаҳзаашәырт ҳәа абас иҩуан. Абасала, 1932 шықәсазы Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаԥҵаз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт ауадақәа аԥсшәа ҩныҩларц азы краамҭа аҭаххеит. 22 шықәса рышьҭахьоуп уаҟа абызшәеи алитературеи рфакультет аҿы аԥсуа сектор анаԥҵаха. Напхгаҩысгьы даман Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. Егьырҭ акафедрақәа, егьырҭ афакультетқәа ргәы иалымсааит, аха Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет иашьагәыҭыҵәҟьо абри аҩ-кафедра акоуп. Иара абри аԥсуа филологиа ҳәа ззаҳҳәо убри ахьыҟоу. Убри аныҟамла усҟан ҳажәлар ыҟам ҳәоуп иаанаго. Аҭоурых уамак ҳагәыламларгьы еилкаауп, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы абызшәа аҿиарамҩа иқәларц азы иалыршаз даара ишырацәоу. Убри аан аамҭеи аҭагылазаашьеи рҭахрақәа ирықәшәо аӡбамҭақәа ирылҵшәахоит збызшәа здыруа аспециалистцәа рҭыжьра. Ауниверситет аушьҭымҭацәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо абжьаратә школқәа рҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рнаҩсгьы ирҭиуеит еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аха ус шакәугьы аԥсуа бызшәа апроблема шыҟац иаанхоит. Уи аӡбаразы ауниверситет аҿы даҽа шьаҿак ҟарҵеит. Сынтәа хышықәсоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥыргоижьҭеи иаԥсуам ашкол, аурыс школқәа ирылго, абитуриентцәа рдырра, аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа шырдыруа аилкаара азын аиҿцәажәара. Убри аиҿцәажәаразы иалахәуп аурыс сектор иҭало абитуриентцәа зегьы. Абраҟа еилкаахоит аҩаӡара. Жәаҳәарада, арҵаҩы имоуп ихатә знеишьа аҵаратә процесс амҩаԥгараҿы еиԥш, аҵаҩцәа рызнеишьаҿгьы. Аԥышәа ду змоу Альдона Шьоҭа-иԥҳа иазгәалҭоит, ус гәыкала узнеир ауп, аџьабаа бзабаала иануԥыло ҳәа. Амчра ари аметод мап ацәктәуп. Аинтерес изыркыша, аинтерес изҭаша аматериал идгалатәуп. Насгьы имотивациа ҳаразкша, игәазыҳәара ҳаразкша, иара амотивқәа рацәоуп. Ауаҩы иџьабаа, алҵшәа бзиа анамоу еиӷьу иҟоузеи? Арҵаҩы изы уи аҵара зирҵоз иоушьҭымҭа ижәлар хәарҭас ианроуа ауп. 24 шықәса раԥхьа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, зыԥсадгьыл ахь агәыбылра змаз астудентцәа шьҭахьҟа ихьамҵит, аха шаҟа гәхьаа ацузеи ахаҵа иуалԥшьа анагӡара. Ауниверситет арҵаҩцәа аибашьра шықәсқәа ргәалашәара иахьа уажәраанӡа ирцәыуадаҩуп. Аибашьра ашьҭахь абра ҳанааз зегь реиҵкьыс иуадаҩны иҟаз, аҵара зурҵоз ухәыҷқәа, убырҭ ыҟаӡамкәа, убырҭ рҵара иалымгаӡакәа, уара уааины аудиториа аҟны алекциа аԥхьара акыр иаҳцәыуадаҩын. Ҳара ҳфакультет аҟны убыс иҟаҵаны иҳаман, иаадыруан дара ахьтәоз астолқәа, убырҭ ҩба-хԥа шықәса аӡәгьы даҳмыртәаӡеит, убра дара тәоушәа убыс ҳрыхәаԥшуа абас имҩаԥаагеит. Зегь реиҳа схаҿы иаанхаз Тҟәарчал, ҳәарада, аблокада иҭакын, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ажәлар иаҳҳәа-иаҳӡа гәыӷрагьы рымаӡамызт. Ҳаиааиуеит, ҳаԥсы еиқәхоит, абри, абас ҳәагьы ргәы каҳан ианыҟаз аамҭақәа ыҟан убас. Убри аамҭа азыҳәан Гәдоуҭантәи иаарыцҳаит, ауниверситет аусура иалагеит Гәдоуҭа. Убраҟа иҟоу арҵаҩцәа, нас, Алеко Алықьса-иԥа лымкаала саргьы сыӡбахә ҳәаны, убра адкылара мҩаԥыжәга ҳәа. Аусура зыԥсҭазаарахаз ҳмилаҭтә университет арҵаҩцәа ргәыӷрақәа здырҳәало, рус иацызҵо аҿар рааӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьрымоу иеигәырӷьоит, иеигәырӷьоит ҭынч аамҭа, аҿар рдыррақәа иаздырҳарц азы алшара ахьрымоу. Иахьазы ҳуниверситет аҿы ирацәоуп аҭҵаарадырра зҽазызкыз аҿар, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла русумҭақәа рыхьчарц рҽазыҟарҵоит аспирантцәа. Сергеи Роман-иԥа Кьышьмариа дызлаҽхәаша маҷым, иара иоушьҭымҭацәа ӡәырҩа Аԥсны амаҵ азызуа, аполитикеи асоциалтә ԥсҭазаареи рҿы зхы аазырԥшыз иреиуоуп. Афизикатә ҭҵаара ацызҵаз рацәаҩымзаргьы, сыстудентцәа ауаҩра ахьрылоуп зегь раасҭа сгәы зладуу ҳәа азгәеиҭоит иара. Арҵаҩы дааӡатәуп, ари физика, математика адагьы ухымҩаԥгашьа, уара иуҳәо егьу аҿырԥштәы иааигоу иаганахьала, ааӡара аганахьалагьы ацәажәара аҭахуп, имҩаԥгатәуп. Абри есымша са сгәы иҭан, абри џьара переменак ыҟазаргьы, ус ҳаиқәшәозаргьы, уи аганахьала ацәажәара, аҿцәажәа срацәажәон астудентцәа. Сергеи Роман-иԥа аус ицызуа иҳарҳәеит сынтәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети рколлегеи 85 шықәса шеицырхыҵыз. Сергеи Роман-иԥа ихатә рыцхәҩы аҟара аҵакы аимҭозаргьы, кыр шықәса аус ахьиуа иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы кыр зҵазкуа рыцхәны иԥхьаӡоит. Уи иацу агәырӷьара еицырзеиԥшуп арҵаҩцәеи урҭ рыстудентцәеи. Даара акырӡа зҵазкуа хҭысҵәҟьоуп, аиаша азыҳәан, 85 шықәса ахыҵра акәым, зхатә университетқәа змам аҳәынҭқарроуп. Убри дырны еиҳагьы пату ақәҵаны, иаҳагьы ҳаҭыр ақәҵаны ҳауниверситет ҳазнеилароуп. Ҳара астудентцәа ҳхы алаҳархәеит ара 85 шықәса ахыҵра азыҳәан имҩаԥыргоз адныҳәаларақәа ахьыҟарҵоз зегьы ҳхы алаҳархәеит, ҳазыӡырҩит. Ааԥхьара зманы иаагаз асасцәа рзыӡырҩра мацарагьы акыр иаԥсан, иара 85 шықәса ахыҵра назгәарҭоз. Аҵарадырра ахәшҭаара, ҳмилаҭ культуреи, ҳбызшәеи, ҳахдырреи аиқәырхара знапы иану, ҳҳәынҭқарраҿы изаҵәу ауниверситет аҿы абиԥарақәа еицарааӡоит. Уи знапы иану арҵаҩцәа аус гәыкала иазнеиуеит. Рхәыҷқәа реиԥш изхәаԥшуа рыстудентцәа ирхыбаауеит. Иаҳҳәарц ҳалшоит ҳҳәынҭқарратә университет ишамоу аԥеиԥш лаша. Ҳгәалаҟазаара бзиоуп аусура ҳанаауа. Избанзар, ҳгәы иаахәан ҳаауеит, ҳгәырӷьо ҳхынҳәуеит аҩныҟа. Ну, ҳаԥсҭазаара абжа аҩны имҩаԥысуа, аҩны иҟоуп, абжа ара имҩаԥаагоит. Асида Малиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳара есымша ҳазхәыцуеит абри амилаҭ, ҳара ҳмилаҭ ҳаԥхьаҟа изгаша аҵарадырра, аҭҵаарадырра, иаҳҳәап, иҟаӡамызт анкьа аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашкол аҟны. Уи иаԥаҳҵеит. Иаҳҳәап, иҳамаӡамызт аԥсихологцәа рааӡара азыҳәан аҭагылазаашьа. Москватәи институтки ҳареи еиԥаҳҵеит уи азанааҭ. Уажәы иаҳҳәап, адизаин, асахьаҭыхра, егьи пединститут аныҟаз ус иҟаӡамызт, уажәы иҟоуп, ҳәарада. Ҳаԥхьаҟагьы, ну, иара ажурналистикагьы, значит, аԥсуа журналистика иаҵанакуа. Ажурналист дуааӡар ҟалоит, иаҳҳәап, Кембридж, аха абра данаалак, ари ҳменталитети иареи еиқәшәаӡом. Амилаҭтә университет аҟны иҳааӡалароуп иҳамоу азанааҭқәа, убырҭ ибзиан аҳәынҭқаррагьы ҳацхрааны, убырҭ рыҳаракыра иаҳа ибзиахар, ҳара ишаҳҭаху, ҳмилаҭгьы ԥхьаҟа ицоит. Ахәыҷы данилак, уара аԥсуа бызшәа иумырҵар, уара уаԥсыуоуп, иумырҵар, нас ашколгьы акгьы зыҟанаҵом, ауниверситет. Убри аҟынтә есымша иаҳҳәоит, амилаҭ хдырра даараӡа макьаназы уеигәырӷьартә иҟаӡам. Уи иҟазҵаз убриоуп, аҭоурых аҟны шаҟа ҳзааргазеи шьоукы, убри иацәшәоит иахьагьы. Избанзар, ауаҩы убыс ауп дышшо. Убыс игәы иаанагоит, вот, абри ҟасҵар, сиашоу, сиашаму ҳәа. Уи, убри аҭоурых иагароуп, аха макьаназы уи атрадициа рхаҟны иҟоуп абиԥарақәа. Ҳаԥхьаҟа убри ҳазхәыцны, абас ишыҟоу ҳазхәыцны, иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп убри аԥыхра азыҳәан. Иреиҳау аҵараиурҭа ҵаҵӷәыс есымшагьы иамоуп аҭҵаарадырра. Аҭҵаарадырра анаҳҳәа, иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абри ахырхарҭа адгылара абанӡамоу, насгьы иабанӡаҿиоу? Иаҳҳәап, аҿарацәа ракәзар, рҵара анахҭыркәшалак анаҩсан, абри аҭҵаарадырра иабанӡазыхынҳәуа, аинтерес абанӡарымоу? Насгьы иҟаҵатәузеи аиҳарак абри аҿарацәа аинтерес роуны, азҿлымҳара роуны иҟалартә еиԥш? Ҳара ҳуниверситет классикатә университетуп. Уи иаҵанакӡом, иара иреиӷьу университетуп ҳәа, мамоу. Уи хырхарҭа ыҟоуп, аклассикатә университет, атехникатә университет, амедицинатә университет, Гумбольдт исистема ҳәа. Уи аҵареи аҭҵаарадырреи Убыс еимаданы иҟазароуп. Зехьынџьара уи ыҟаӡам. Ҳара ҳҟны аклассикатә университет аҟны абас ауп ишыҟоу. Убри аҟынтә, ҳәарада, макьаназы исҳәар сылшом, убра даараӡа алҵшәа дуқәа ҳамоуп, егьиуп, аха хар ҳамаӡам, хар ҳамаӡам. Иҟоуп убри аҩыза аусумҭақәа, аҭҵаарадырратә аусумҭақәа, ну, адунеи аҟны ирдыруа, ахәшьара бзиа рымоуп. Ҳара ҳуниверситет милаҭтә университетуп, убри аҟынтә, ҳәарада, раԥхьа иҳаргылароуп, аха уи иаҵанакӡом егьырҭ ҳарҟәаҵроуп ҳәа. Аха иаҳдыруазароуп, абызшәа, аҭоурых, алитература, зҳәаз еиԥш, аԥсуа ҭҵаара иаҵанакуа ахырхарҭақәа ҳара ҳсахьа аазыртуа, ҳаԥхьаҟа ҳазго убырҭ ахырхарҭақәа еиҳараӡак ҳазҿлымҳақәазароуп. Ус ауп ишыҟоугьы. Аҵарадырра милаҭтә идеианы иҟалароуп ҳәа азгәеиҭоит аректор. Иагьациҵоит ҳаамҭазы уи аганахьала ҳшыԥсыҽу. Иаарласны ари аус ҳазхьамԥшыргьы ԥсыхәа шҳамам. Амилаҭтә идеианы иҟалароуп аҵарадырра. Избанзар, абас ҳцалар, иҟалоит аамҭа, анигьы кажьны, аригьы кажьны, Урыстәыла иҳашьҭыз арахь ихнымҳәуа, иааргьы аус ахьыруа рмоуа, избанзар, амилаҭтә университет аҟны иҟоу азанааҭқәа рыла, убырҭ рылагьы ирышьҭуеит, ииашаӡам уи. Шаҟа ирацәоузеи азҵаарақәа, зегь ҳаидтәаланы, ҳазхәыцны ибзианы, абри аҵарадырра иазку азакәан ибзианы ишьақәҳаргылароуп. Ара аурысгьы дҳацхрааӡом, американтәигьы дҳацхраӡом, ҳара ҳхала иҟаҳҵароуп. Аҵарадырра асистемеи иреиҳау аҵараиурҭеи хымԥада еимадазароуп, хазы-хазы ҟалашьа рымаӡам. Иахьатәи аамҭазы ҳсистема иарбан грақәоу иамоу, насгьы иара алҵшәа бзиақәагьы абаанарԥшуа? Иреиӷьу аганқәагьы шәазааҭгылар сҭахын, иаҳа аԥсахрақәа ахьалагалатәу аганқәагьы шәзааҭгылар сҭахын. Иааркьаҿны исҳәоит. Макьаназы иара ашколагьы, ус анакәха, ауниверситетгьы макьаназы, ҳәа исҳәап абас, сара ишысҭаху иҟаӡам, ҳәарада. Избанзар, ауаҩы данаауа, хәба изықәгылоуп аттестат аҟны, арахь ҩба ҳәа издырӡом. Нас ашанс раҳҭоит. Аибашьра ашьҭахь хԥа, ԥшьба шықәса исгәалашәоит, зынӡа имҩаԥаагаӡомызт адкыларатә ԥышәарақәа. Избанзар, убри алаҳгалазгьы убысҟан аӡәгьы дызҭалаӡомызт, ашколқәа зынӡа аус руӡомызт. Нас иабацоз ара изҭамлаз, агьырахь аҭалара зҽазызымкыз, далагон иаҳдыруа аусқәа. Аха иҳахьчеит, аҿар ҳахьчеит. Иахьа, ушьҭа ԥхашьароуп абас аситуациа ааныжьра. Зегьы ҳазхәыцроуп, амилаҭ зегьы азхәыцроуп абри азҵаара. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа Алеко Алықьса-иԥа даҽазныкгьы ирыдиныҳәалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи аушьҭымҭацәеи рҵариурҭа аиубилеи. Зегьы ирыдысныҳәалоит ауниверситет аиубилеи, сколлектив раԥхьа иргыланы, шәара аушьҭымҭацәа, ауниверситет аушьҭымҭацәа, Аԥсны жәлар зегьы, агәыӷра сымоуп, даараӡа, даҽа хәышықәса рышьҭахь зынӡа даҽакала иҟалартә еиԥш абри ҳуниверситет. Формала мацара акәым, ҵакылагьы. Аҵарадырратә ԥсҭазаараҿы даҽа хҭыск. Мышқәак раԥхьа иазгәарҭон Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ 120 шықәса ахыҵра. Ари ашкол аушьҭымҭа ҳколлега Адгәыр Гәынба инарҭбаан иаҳзеиҭеиҳәоит аныҳәа шеиҿкааз атәы. Ажәа иаҳҭап иара. Абри аҭоурыхтә баҟа аҟноуп раԥхьатәи Аҷандаратәи ашкол аҵаҩцәа ршьаҿа ахьеихыргаз. Абраҟоуп раԥхьатәи аҵаҩцәагьы рыхәшьарақәа ахьықәдыргылоз. Абри ахышә аҟынтәи Медаратәи икәшон аҵаҩцәагьы аҵәҵәабжьы анбаго ҳәа. Аҷандаратәи абжьаратә школ аушьҭымҭа иахьа Гагратәи араионтә газеҭ аредактор хада лхаҭыԥуаҩ Валери Орчыхәба игәалаиршәеит ишкол аамҭақәа. Абри аԥса кәымпыл, абри бгьаҿоуп, ижәбоит. Абри ҳасуан ҳара актәи, аҩбатәи, ахԥатәи класс аҟынӡа, усҟан ампылқәагьы абаҟаз. Нас, аиеи, абри иуа ҳасуан. Убас, игаӡароуп сҳәаргьы сыздыруам. Абри ҳзысуз, аахамамзи раҳа аԥса кәымпыл, убри амԥшаар ҟауҵомызт. Абиԥара бзиа еиҵазааӡахьоу ақыҭа адоуҳатә культура ахәышҭаара, Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ 120 шықәса ахыҵит. Уи амш азгәаҭара аҽны аушьҭымҭацәа рышкол гәакьа иаҭааит. Аԥсны ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз рыхьӡала ақыҭа агәаны игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵаразы рҿынархеит аҵаҩцәа, Аԥсны аҵара министр, уи ихаҭыԥуаа, Гәдоуҭа араион аҵара усбарҭа ахаҭарнакцәа, егьырҭ ақыҭа школқәа рдиректорцәа, ақыҭауаа уҳәа аӡәырҩы. Едик Ҳагба игәалаиршәоит, рабиԥара мчыла ақырҭшәа шыддырҵоз, уи аамҭагьы иахысит Аҷандаратәи ашкол. Сара раԥхьа санҭалоз, 40 шықәса рзоуп, усҟан аԥсуа школ иаҟәыҵны ақырҭқәа рышҟа иаргахьан. Сара х-класск салгеит убри. Иаҳҵоз ҳа уамак, ҳазҿыз ҳакгьы еилырганы сызшәаҳәом, избанзар, дара ирыздыруамызт аурысшәа, ҳарҭгьы ҳаздыруамызт ақырҭшәа. Абас напыла-шьапыла хышықәса аҵара сҵеит. Ашкол аҭоурых аҟны 11-ҩык адиректорра мҩаԥыргахьеит. Урҭ ртәы дазааҭгылеит 25 шықәса инеиԥынкыланы Аҷандаратәи ашкол анапхгара азҭо Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Валери Аҩӡба. 1897 шықәса азыҳәан Аҷандара ақыҭа раԥхьаӡа акәны иаартын ҩ-класск иҟаз ауахәаматә школ ҳәа. Убысҟан аҵараду иалганы, ауахәаматә ганахьала иалганы иааз, иахьа Анцәа иҟынтә забиԥара еиқәханы иҳамоу Самаа Рашьыҭ ҳәа иҟаз абри ашкол аиҳабыс дахадыргылеит. 1910 шықәса азыҳәан, убри аамышьҭахь ԥшь-классктәи абра ахыбра ргылан, ҳашкол акультура ахан аԥхьа абра наҟтәирахь убраҟа иҟан. Убасҟан дахадыргылеит ажәла еицырзны абра ақыҭаҿ аҵара змаз Чемагәа Илиа Пиотр-иԥа. Аҷандаратәи ашкол иалгахьеит Аԥсны ауаажәларратә усзуҩцәа, аҟазара ҳарак злоу ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, акультура усзуҩцәа, аҵарауаа, аспортсменцәа уҳәа аҟыбаҩ бзиа злоу ауаа. Урҭ иахьагьы ииуеит ҳтәыла адоуҳатә культура аԥсҭазаара, иналалоит рхатә бжьы, рхатәы ҟазара рыманы. Аҷандара ануҳәалак, иаразнак ухаҿы иааиуа ақыҭа иалҵыз ауаа рацәоуп. Урҭ дреиуоуп сабарала збаҩхатәра еиԥш зыбжьы ҳаракыз Анатоли Ҳагба. Аҷандаратәи ашкол иалгеит Аԥсны акультура амаҵ азызухьоу аӡәырҩы. Урҭ рыбжьара дыҟоуп Аԥсны жәлар артист Уасил Царгәыш, изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз ауаҩ гәыҭбаа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьансыхә Чамагәуа. Ашкол аиубилеи иазку ахәылԥаз аҟны дықәгылеит Аԥсны аҵара министр Адгәыр Какоба. Уи ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи дрыдныҳәало иҳәеит аҿар аҵарадырра радыԥхьаларазы, амҩа иаша рықәҵаразы ақыҭа адоуҳатә хәышҭаараны ишыҟоу ашкол. Убри инаҷыданы аминистрра напҭацәыла имааит Аҷандараҟа. Иҟалап, Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аамышьҭахь идуӡӡоу, аҵак ду змоу, аҭоурых ду змоу Аҷандаратәи ашкол акәзар. 10-15 абиԥара зааӡаз ашкол ишоунашьҭыз иахьа ҳара ҳаззыгәдуны ҳцәажәо, аԥхьаӡа зегьы дреиҳабымзаргьы иӡбахә сҳәар сҭахуп, ашкол зыхьӡ аху Таиф Аџьба. Иахьа иреиӷьу ҳәа иалҳкаауа апоетцәа ҳамазар изҿыԥшыз. Уи ашьҭахь абри ашкол иааӡаз, иалгаз ҳҵарауаа дуқәа, Лили Рыза-иԥҳа абраҵәҟьа шәҳадтәалоуп. Адунеи зыхьӡ адыруа, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ақәҿиара дуқәа аазырԥшыз Денис Царгәыш раԥхьатәи ашкол ахь ишьаҿа ахьеихигаз Аҷандароуп. Ашкол аибашьра аамышьҭахь ауп ашкол ахь санца. Абри актәи класс абра салгеит. Нас урҵаҩы дугәалашәо? Ааи, сырҵаҩы зегьы дысгәалашәоит. Насгьы изызԥшыз здыруан, еиҳарак аолимпиада аамышьҭахь зҿы саҵахаз аҷкәын иҿы ҳаиқәшәара зыҟалара рдыруан, зегьы зызԥшыз здыруан. Насгьы санаиааи, ара аҭел исзасуан сашьцәа, сқыҭа аҟынтәи зегьы, зегь гәырӷьон. Ашкол иахьатәи аспорттә еихьӡарақәа уреигәырӷьаратәы иҟоуп. Ахраҿақәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп. Анапылампыл азы Аҷандаратәи акоманда изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьеит. Аҭыԥҳацәа рыбжьара ашкол хәыҷқәа реиндаҭлара аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ргахьеит. Иахьа х-командак ықәыргыларатәы убас ирыцааиуеит респорт хкы Аҷандараа. Аҽыбӷаҟазараҟны Аҷандара еснагь еибыҭан. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ҟазарала ихәмаруан. Иара уи атрадициа иацырҵоит иахьатәи Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазацәа. Урҭ аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа араионтә еицлабраҟны хынтә актәи аҭыԥқәа ааныркылахьеит. Еиҭаҵуаз ахраҿа Аҷандараа рыҟны иаанхеит. Ашкол аҟны аус руеит арҵаҩцәа 20-ҩык, аус ауеит акружокқәа ԥшьба, аԥсуа бызшәеи алитературеи, акәашаратә гәыԥ, ахәыҷқәа аиҵбыратә гәыԥ иалоу, абаҩаҵәыратә кружок, иара убас асахьаҭыхратә ҟазаратә. Абри асахьа аҟны ижәбоит раԥхьатәи ҩ-класктәи Аҷандаратәи адоуҳатә школ. Араҟа уи раԥхьатәи аушьҭымҭацәа. Арҭ акадрқәа рыҟны ишаабо ала, ныҳәан ақыҭаҿы ашкол ҿыц анаадыртуаз. Иахьатәи Аҷандаратәи ашкол аартын 70-тәи ашықәсқәа рзын. Иаргыло изныкымкәа жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны ҳамҭа хада Гран-при занаршьахьоу аҭыԥҳацәа рыкәашаратә ансамбль Аҷандара. Ахәылԥаз аҟны иқәгылон ашкол аушьҭымҭацәа асасцәа. Зегьы ргәы ззыбылуа рҵараиурҭа иадҳәало агәалашәара ԥхақәа арҳәара иахьӡомызт. Аԥсҭазаараҟны ҳашкол иҳанаҭаз рацәоуп, абас рҳәон дара. Аԥсуа бызшәа, аҭҵаара, зыԥсҭазаара адызҳәалаз, имариам анаука иахьа қәҿиарала иаазго, абызшәадырҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лилиа Ҳагԥҳа лықәгылараҟны акыр узырхәыцшаз ажәақәа лҳәеит. Иахьа Аҷандараа зегь ҳамоуп, зегь рыла ҳбеиоуп ҳәа ҳҳәаргьы иашам, иҳамоу иацҵатәуп. Ҳаит, абаақәа Аҷандараа, абри аҩыза ажәа Бзыԥ ахыҵыҳәа аиҳабацәа, сабду иқәлацәаз, еиҳабацәаз зегьы ирҳәон, шәарҭарак ҟалар, ахеидкылара аҭахызар, аҽеидкылара аҭахызар, аӷьеҩҳәа хаҵаҵас, ахацәа рымацара ракәым, аҳәсагьы еивагыланы, уск ӡбатәыс ианрымаз абри ирҳәон. Акырынтә сахьымнеиц ыҟаӡам, иахьабалак ауацәа, аҭынхацәа ҩызас ақәлацәа сымоуп, аха сара сқыҭа еиҳа исзааигәоуп. Убри акырынтә сазхәыцхьеит, избан абас иаҳа изырҳәоз ҳәа. Изырҳәоз убриоуп, абра ахшыҩ ыҟан, абра амч ыҟан, абра ақәра ыҟан, абра аԥсуара ыҟан, аҳаҭыр еиқәҵара ыҟан, аиашьеи еидгылан, аигәылацәа пату еиқәырҵон, аижәлантәқәа хаз-хаз иҟоу ауп, хаз-хаз ажәақәа ҳамоуп ҳәа ргәы иаанамгаӡакәа, еишьцәаҵас еибабон. Аклассик ду Фазиль Искандер иҳәахьан, иҟанаҵ Аҷандараа ҳаҟазаауеит ҳаргьы ҳәа. Арҭ ажәақәа рҵакы ӷәӷәоуп, иазхәыцтәуп. Ҳқыҭақәа доуҳатә беиараны иаҳзишеит ҳазшаз. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Ҳалкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.